garden tan marlitum arni si panel gum aphong che than lo labang so PGR VGR eviction ke non ke PGR VGR kache song kali dang lo labang ke non labang ke PGR VGR akache song ke lake non bang ke karbi atum aman peng karbi tum ke high kerem karbi tum ke thekibi karbi tum kwan si kang tuijima kwan si kelejima kwan si kapa prangjima kwan si kar jap ningi si karbi tum man peng ke dujima halabang so lam snang man tang lo non ilitum lang nang prote arni si ben tum che than lo eviction ki pi manghu nang ni kopini council ben che parai manghu nang ni council nu kopini ka chingki manghu nang ni po arni ben che than pik lo pini ke arni ke nang le tang lo halabang so athepia ang deng bang ke non pini an bang ke pini ahok lo theklong lo tema dak PGR VGR aklam long karbiang long termas council kachari ake hai tuliram long hang tin ladak bang alang li dak la flex nang som lo dak benar nang som lo dak la puson la ben pu penang dak ke claim ke nang cepak lang same halabang ke akapre kali rat aphan kapamanghu la pen rat aphan ke baiji kelem ji aphan si labang so bang ke claim chot dabang thek dak lam lo la pen non het jong ake hai tuliram long hang me thanga pe somaj tok lo PGR VGR long bang ke eviction ke claim ke non mat ke hem bang ke tharli no dak pu palang li klar dak pening je lo labang non ke dak PGR VGR aklam no biri bi thung sing ingkai chotpo fencing dak kopine pai mang sing ingkai chotpo longle thelang sai katin ingkai chokala ke komane bi chainong kopine ingar tumpine nok pang hodang na sok pang hodang na pu kangkai piason nang man poke alang li bang pulo high court pen stake order ban derma non banke eviction banke claim no dak bol aben tharli no dak bo se alang li ape song kaningje kang de halabang so lam yang ke pini arnian bang klang dak lo la an arni penta ilum rat aphan ke nang palu nang palom phan chot la penan par bang ta pini ya bang ta la dak phelang pi krong phi long dak PGR VGR aklam long bang pen da bang so flex benar nang tar bang ke la bang thang nat la puson ka cepak klang cepat duk lo ke ne ke claim lo ke ne claim ji pu lo ke ai ne cepat duk pik lo un edet lo ke halabang so lam kate warji ka par ting ya phansi ke claim chot ason si pin kum na theklong lo athe itum klar dak pen chini lo labang so PGR VGR eviction ke claim ni aphan bange high court long ke la don inkora hini atum si hala dak ke lam hoi pidam chot lapen la don inkora hi tum hadak lam hoi ki pidam pen stay order ke ban det pudakali pini andi jongsi karbiang autonomous council kachari tum jongsi eviction ke claim jening ke hang wek pulotang de ke damtang niphai kre hiniar ni mate 12 July mate ke non ke damtang kre hini 12 arni high court long ke chengsi labang so PGR VGR butha case ke bang arni kopia posip council atum I standing council mate council ai hin pen people advocate che toin det lo notice ke long ke iru ya prang silong ejipuni people se along che toy unit det lo mate labang ke mate ke cheng gan itum chipulo labang so eviction notice bang ke lake chingai adpen pre-plan mate labang it's scripted eviction notice pusi itum lasi pulo ke cheng ben chingai lo itum karbiang long arat pan ke lapuson kachesong long lapu aning kaparun je phan halabang so meke kar kapa mep choki phan kachesong kapa bob je phan mangsi non bang lapu eviction notice bang lapu isi lam thulam dokson paman lo halapu bang ke court phan bang ke lapu arba khubason sinon bang pinchong lo kedam tang men lapu son si tumma thalo non apodang le roke hala ilung ko bima ka pheri hala sinang man non bang ke court long le rok lo non ke koson lapu si alam bang parlin si ningje thurong son si dun theklong lo lasi jasemet pet bang ke labang so eviction notice abang ke tipi ke lake thang nat takli labai kapamanghu lapen rat aphan kapalu kapalom phan sila bang ke claim chot lapen pinidak tuliram long hang ame thang jungjung lang pendak notice pi det pen pinidak flex benas ke benar bang ke tar bare ji ke akenang sot sewe circle office bang rang pola da claim po alang lidak bang pena ke claim akenang we la bang ke lata rat aphan isiam make kapaluji phan claim chot akaprek thang nat takli non itum lang nang pulotang te jongsi ke claim vek ji pulotang de eviction ke claim je phanong si kar jab vek aning ke hang vek pulotang de senior advocate ke hire si ala so case on par jab nei pulotang de pinipi posi ke damtang krehinier ni ke chengsi PGR VGR puchak labang so case hala da high court long ke bang ni piposi council ben advocate che toinde de lotang de mare council tum ke claim ke jisi ke thaila so pot loket akaprek thangnat kali loke lasi amut pi non bang ke rat atum karbi anglong rat thurthe ar jab tire jok delo ilitum kache song abang ke pangtang kring pen ilitum labang so chunche tik plank tik ben arjap thi pen no se chong se chesong se lapen anu tinta karbi puchichini repen non ke karbitum amana pen karbitum therak nang kokpo karbitum rem nang kokpo halabang so anu tin arjap thi pen no se itum claim pa prang pari prodang de labang so kachesong la daksi ke boplo lapen karbi tum ke bang jilang kailong ke ladak lo kapadu si ilitum ke isi athepi bangai kwansi pa prang thekjima kwansi leunjima kwansi ar japun langma karbitum kwansi pa prang unang mangke labang so kachesong longsi kiripon po lapen jong sila un edet pulatan ke bang jilangan nike hemprek alam ke kacethan ke helo pigelam lo jong he akisung pustame karbitum ki thur bang sebedeji kachesong kar jap bang sebedeji lasi amut pike kar dakalam lo non rat ki thurnang ko pornang litang ro
rat kar jab nang po pornang litanglo rat kache song nang po pornang litanglo non itum lang nang pulutang te ladak PGR VGR along ke labang so eviction ke claim nang ji po eviction notice illegal po council man pang dak elo aron re putang pang dak elo pini sarkare bornga mura phanjong si pini alang itum order cancel thek pune pini hadak training license ke do botum hadak beha paper ke claim tum pini pia posi claim ke datlo beha paper ke claim kang tonji kali hemrit kache physically alang dum hemrit kache tang tuisi ke claim hemso ki kim si hala ke claim bom dak aprek pe government scheme ka ke claim sadak alang itum claim bonom dampon bom lasi anu tin akar bi arata nalum chisik ignoi kar jap lapen kitur lapen karbi kar jap nang dia porno nang litang lo lapen karbi ke bar nang po porno dan kamek jang kalilo non mange kar jap pen anu tinda serai dai pen itum ke donang po porno litang lo non itum lang nang pulutang re labang so eviction notice bang pini amut pi bang pini la anani council tum ke claim kenam kopi si ke claim ma kopi ning ke hang ban si ke claim ma ko anar di doma ko ana hok pet makla ke pini ani lun klang daklo pini te char daklo posi anu tin karbing long ara do ana tum hamsane labang so lam so dak pen patini iklo laben sodak pen alit mana tuning ri iklo non bang ke iltum party song dhorom chipu pe pin pen karbi pu chichini pen anutin da ab dab rep nang ko anutin na lampe chipka chepa choi rep nang ko anutin na bidi anutin ke thekeri anutin akachini anutin asyang tong tbc labang so ke chesong man chepa hai wek nang ko kali pulutang te karbi tuma man ke la da khelo ke boppa mepu halabang sum chini lo non bang ke alangli moheta ni tum pachini lo tuliram longhang ke hai kaningje bang ke court pen stay order ban det posi hem banget tharli long le det po opinion ke lang li ningje daklo same don kre hini beta fancy court pen stay order kelong chot stay order ta kali ilitum pen chedan dun de de posi pinalom feder ilit menjong se chedan dun poson de pini hala dak ni non ke bang jilang august 5 ke next hearing nang le de jita hai mane sina nona bangke ilitum court pen along ilitum karbiang long pen ba dua bang ku atum ta chetoy dun de pini council phanjong si kopine corruption a case poson de pini komane senior advocate ke aphan si tum hire ji thedung advocate man si hire tang de pini da karbi tum mana pengalam dak nang le rok pini karbi tum kar kar in nai lamang so ka chesong pini pia posi inut advocate chetoy de do mate ladak ake che ke biasu tum pini make lip lable pini eviction ji notice peter pini kuidu koida ka pherebi made dak karbi mo thomas council kachari tim ko pini lam thulam da alang ka chingwai sudoma rat phan kapa lupa lom je phan itum karbi phan akache song kapa map je phan bangsi laki atha kache klang chod eviction notice nang tum phereri nang tharli le putong arlo ka chingwai sudong ke dukok ma lasi hala so bangda penang le tum bangke kache rok topan kachini nang ji kenang sot lapen nona teng polotet lapuson kaching wai su arlo dukok lo hala so posi pini labang so kache song ang tinggal anang le rok lo lapen court long ta lapuson kapang kre bang si dukok lo pen court long ta pini council men bang jok ta ar jap duna bang abidet lo lasi nona bangke jongsi laso case ke kerem nang jia case kali laso case ke kerem nang ji kali high wek nang ji laso case ke lasi laso case jong si kerem puti la ke tulira mong hang si kerem laso case jong si kerem pule la bangke karbingong autonomous council si kerem laso case jong si kerem pule la bangke karbi athei si kerem posi laso case jong si rem hok pule tang pe athei pike council kachari tumong se la bangso dai ke doji karbingong autonomous council kachari tulira mong hang pen chenglok alang tum claim dam rapela bang pupi do ana tumong se labang so adai ke toji lapen phurki molong le posi non jasemet pet non laso along bangke kar jap thipen anutina karbita cherok tok dona ko lapen jasemet karbingong temas council tumjong si ke claim kapang krepen kopine jong se atkok barik nang lapen non bangke ilum non apachini ko mentu si kar japdi ma mentu si ke doji ma mentu si ke claim kena ma puthot nali tumana apachini ko nangli pan puthot birtana pigi si non athe pi bangke anutin nalim chi siking noi anutine ke claim ke dam je pan nali tum chingwa ignoi bidi sore chepa choi ignoi te amut pi bangke don kre hinia phan stay order long lok pustami alang litum jasemet pet bangke 22 household tum hanong si stay order pidap same dak ke do ke amut pi ke 2004 household ke do don surhini so siang bong pen doning kora hinia phan jong si eviction notice ki pidap pen stay order tong si pidap same hala don surhini thak thak ke dolang ke tangte hala doning kora hini pangjok long noi kali puludang de 22 household ke pangjok long noi hala don surhini thak thak dolang pen hala eviction ke claim han ke penap an ke nikre pho playing at lo penapan ke penapan ki nigre flok playing at lo polote penap dik pen ke hala bangso don surhini thak thak tum han hem ka tharli jan bini gari humko ana nagele ke kopilo ka chesi keche dang do lasi hala so amut pela mangke penang ladak na kapamanghu rat phan kapal lu kapal lama phan mangsi aja ka mangke alang dum lam ka parting son sadim theklong lo lasi hala so pot bangsi ilum jaste met pe cherok topen arjap thi pen non bangke donai